Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аконституциатә усбарҭа аӡбаҩ икандидатура адгылара амоуит, имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Аԥсны аҩныҵҟатәи усқәа рминистрра аҟны иҵәахыз анаркотикатә маҭәашьарқәа рыблит иахьа. Афырхацәа рымҩала иеиҵагылоу абиԥараҿы анысуеит аибашьра рмҩахәасҭа. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Адепутатцәа зхәаԥшуаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аконституциатә усбарҭа аӡбаҩи аусӡбарҭақәа рыӡбаҩцәеи ркандидатурақәа рыхәаԥшра. Убасгьы апарламент аҟны ианалацәажәа ашьҭахь, арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы афонд абиуџьет анагӡашьазы ақәҵара рыдыркылеит. Апарламент аилатәара амҩаԥысшьа Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсны Жәлар Реизара асессиаҿы излацәажәаз азҵаарақәа ируакын арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы 2016 шықәса рзы абиуџьет анагӡашьа азы ақәҵара адгылара. Афонд адиректор Џьон Смыр адепутатцәа ирзеиҭеиҳәеит урҭ ашықәсқәа ирылагӡаны имҩаԥгаз аусурақәа ртәы. 2015 шықәса рзыҳәаны ҳара еинаагалараны планла иҳаман 124 миллиони 273 нызқь мааҭ. Убарҭ рҟынтә ҳара фактла инаагалеит 121 миллиони 357 мааҭ. Процентла иуҳәозар, 97 проценти 7 рҟынӡа аԥара аингалара ҟаҳҵеит. Нас урҭ ахыҵхырҭас ирымаз ижәдыруоуп, 2 процентк ауалафахәы аҟынтә еиҳауа, уи инаваргыланы уанӡа ҳара ҳуал зқәыз ирымшәацыз абарҭ неидҵаны. Адепутат Натали Смырԥҳа илҳәеит ари ақәҵара уажәаԥхьагьы ирыдыркылар шакәыз, аха еилакы аҩныҵҟа изныкымкәа аиԥыларақәа шымҩаԥыргахьоу афонд ахаҭарнакцәа алархәны. Это не только к репатриации вопрос. Это вопрос к тому, что мы исполнение бюджетов, представляете, вот здесь у нас в повестке дня написано, 2015 год мы принимаем в 17-м году. Это, вы понимаете, парадоксальные вещи, уважаемые коллеги, просто это нонсенс. Адепутатцәа абжьыҭарала арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы абиуџьет анагӡашьазы ақәҵара рыдыркылеит. Адепутатцәа рыбжьара ацәажәарақәа зхылҿиааз ируакхеит Жәлар Реизара аилатәара аҟынтә аинтернети аԥсуа телехәаԥшреи ишиашоу ицо аефирқәа реиҿкаара азҵаара. Ҳара ҳалхыҩцәа идҳарбароуп заҟа ҳаарту, даргьы ҳазҿлымҳауп ҳусура шымҩаԥысуа, иҳәеит адепутат Баҭал Аиба. Иара игәаанагарала, ас еиԥш иҟоу аԥышәа акыр аҳәынҭқаррақәа рхы иадырхәоит. Говорить о том, что сегодня у нас какая-то проблема или у нас есть какие-то преграды по онлайн-трансляции, я не вижу. Единственное, может быть, нам мешает наша ментальность какие-то вопросы решить, но я думаю, что мои коллеги разделяют моё мнение, что мы сегодня на пороге стоим, когда люди должны знать, и парламент должен быть максимально открытым, что позволит нам контактировать. Адепутатцәа ргәаанагарақәа еиуеиԥшымызт, џьоукы ақәҵара адкылатәуп ҳәа азырыԥхьаӡеит, даҽа џьоукы уи аус адуланы иазҟазоу ауаа дыԥхьаланы аилатәара мҩаԥгатәуп ҳәа азгәарҭеит. В дальнейшем будущие депутаты, не только нашего созыва, которые пойдут в парламент и так далее, должны будут понимать, что они будут абсолютно прозрачны, то, как они работают для нашего населения, и это очень важно для нашей страны, где мы, думаю, что в плане прозрачности очень серьёзно отстаём. Нужно ли не нужно, это вообще не предмет спора или обсуждения. Конечно, нужно. Но как? Вот давайте как мы обсудим со специалистами. Это технический вопрос, это документ, а воплощение его — это предмет достаточно длительной и кропотливой профессиональной работы. Адепутатцәа рыбжьаҭарала еилкаахеит ари ақәҵара адгылара шамоуз. Анаҩс ииасын акадртә зҵаарақәа рахь. Иреиҳаӡоу аусбарҭа аӡбаҩыс лкандидатура нашьҭын Олесиа Ҭарԥҳа, арбитражтә усбарҭа аӡбаҩыс Омиани Лагәуа, Аҟәа ақалақьтә усбарҭа аӡбаҩыс Марат Аҩӡба, иара убасгьы аконституциатә усбарҭа аӡбаҩыс Сафарбеи Мқанба. Ари акандидатура аоппозициа ахаҭарнакцәа атәыла ахада ишҟа инарышьҭит. Иара уи дақәшаҳаҭхан, апарламент ашҟа идәықәиҵеит. Адепутатцәа урҭ рнысымҩа ианазыӡырҩы ашьҭахь, маӡалатәи абжьыҭарахь ииасит. Урҭ рлыҵшәақәа рыла Олесиа Ҭарԥҳа, Омиани Лагәуа, Марат Аҩӡба аӡбаҩцәас иалхуп. Сафарбеи Мқанба икандидатура адгылара амоуӡеит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иахьа дидикылеит Приднестровие Молдавиатәи Ареспублика аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Руслан Мова. Аиԥылараҿы ирылацәажәон ареспубликақәа рымчратә усбарҭақәа русеицура амҽхак арҭбаара азҵаарақәа. Руслан Мова Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа инапаҿы ииҭеит Приднестровие Молдавиатәи Ареспубликаҿы ҳаҭыр зқәу амилициа аусзуҩ ҳәа ахьӡ шихҵоу зырҵабыргуа аршаҳаҭга, иара убасгьы амедал. Иахьа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟны апрокуратуреи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи алархәны ирыблит уаанӡа ацәгьоуцәа ирымырххьаз анаркотикатә маҭәашьарқәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа имҩаԥырго агәаҭарақәа раан ирыԥшаауеит анаркотикатә маҭәашьарқәа злырхуа аҵиаақәа ахьеиҭаҳау аҭыԥқәа. Иара убасгьы анаркотикатә маҭәашьарқәа ауаа ирылазырҵәо аанкыланы идырбаандаҩуеит. Дара ирымырхуа зегьы рҵәахуеит аминистрраҿы. Анаҩс ацәгьоура ҟарҵеит ҳәа ахара здыԥхьаӡало рус анырӡбалак анаҩс ауп ирыдырбалаз анаркотикатә маҭәашьарқәа рблра азин аныҟоу. Уи амҩаԥгашьа ахылаԥшраз иаԥҵоуп акомиссиа ҷыда апрокуратура хадеи ауаажәлартә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа злахәу. Ари зегь раԥхьаӡа уи апрезидент иабжьгарала иҳәаз зҵаароуп. Иахьа раԥхьаӡа абраҵәҟьа ауаа рлаԥшуа, ауаа зегьы ирбо, иахьырбылуа даара гәахәара дуӡӡоуп. Аха зегь раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исҭаху убри ауп. Ари аҩыза рыцҳара, хәыҷгьы дугьы ауаажәлар, ҳажәлар зегьы ршьапы иқәгыланы ахаҵгылара анамоу, ҳәара аҭахума, аӡәы заҵәык, ԥсуа заҵәык, шәҩык аниԥсахша аамҭа азыҳәан, ари ҳа ҳажәлар рзыҳәан итрагедиа дуӡӡоуп. Анаркотикатә маҭәашьарқәа рблра иалагаанӡа акомиссиа лахәылацәа игәарҭоит ашәҟәы иарбоу ыҟоу иҟаму, уи азы акт шьақәдыргылоит. Нас ауп зегьы ирбо-ираҳауа абылтәы рықәтәаны амца анырцрарҵо. Уажә ирбылуаз анаркотикатә маҭәашьарқәа рхыԥхьаӡараҿ иҟан метадон, агероин, амак, каннабис уҳәа анаркотикатә маҭәашьарқәа рыхкқәа маҷымкәа. Дара аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы иҵәахын 2015 шықәса раахыс. Иааидкылан уахәаԥшуазар, ихьанҭоу анаркотикатә маҭәашьарқәа ҳәа иԥхьаӡоу метадон, героин уҳәа ирблыз рыхәԥса ԥарала иушьозар, 15 миллион мааҭ иреиҳауп. Ари ахыԥхьаӡара азхоит анаркотикатә маҭәашьарқәа злоу агәыр 6000-ҩык рзыҟаҵара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афырхацәа рымҩахәасҭала апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ииуль 5-6 рзы иазгәаҭоуп аибашьра ахьцоз аҭыԥқәа рҭаара. Ари аус еиҿнакааит Аԥсны аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы. Уи хықәкыс иамоуп аҭоурых амырӡреи аҿар аԥсадгьыл ахь абзиабара рылааӡареи. Иахьа афырхацәа рымҩа ианылаз дрыцын Наала Чхьынџьариаԥҳа. Шәахәаԥш ланҵамҭа. Акциа «Афырхацәа рымҩахәасҭала» сынтәа фынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Раԥхьаӡа акәны уи еиҿыркааит Аԥсны аҿартә хеилак «Аԥсны аҿар» ахаҭарнакцәа. Анаҩс аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы анапахьы ииасит. Ари аилак ахантәаҩы Алиас Аҩӡба иазгәеиҭеит, даараӡа актуалра змоу акы акәны акциа дшахәаԥшуа. Егьырҭ ашықәсқәа инарҿыԥшны ҳахәаԥшуазар, сынтәа уи иазҿлымҳахаз аҿар рхыԥхьаӡара 150-ҩык иреиҳауп, иҳәеит иара. Хықәкы хадас иамоу ииультәи ажәылара аан имҩаԥысыз, шымҩаԥысуаз ахҭысқәа, аветеранцәеи аҿари еицны абри амҩахәасҭақәа рнысра, имҩаԥысуаз ахҭысқәа рзеиҭаҳәара, аветеранцәеи дареи реицәажәара, аҭоурых амырӡра, апатриотцәа нырра аҿар рылааӡара, абри ауп хықәкы хадас иамоу. Есышықәса акциа зхы алазырхәо аибашьра аветеранцәа рхыԥхьаӡара иацлоит. Уажәы афырхацәа рымҩахәасҭала аҿар ирыцанысуеит Гәдоуҭатәи, Афонтәи, Шыратәи абаталионқәа реибашьцәа. Акциа алахәылацәа ирзеиҭарҳәоит аибашьра иасыз ахҭысқәа. Дара ҳанрыҿцәажәоз ирҳәоз акы акәын, аҭыԥ аҟынӡа ҳнеины иҟоу-иану ҳбандаз ҳәа. Анри Воуба раԥхьаӡа акәны ас еиԥш иҟоу акциа ихы алаирхәырц иӡбеит, дахьхәып ҳәа дыҟам. Аиҿкааҩцәа излаиарҳәаз ала, иҩызцәеи иареи ирызԥшу рацәоуп. Уажәтәи аныҟәарақәа игәаԥхар, хымԥада, аԥхьаҟагьы азҿлымҳара аиҭоит. Сҩызцәа исарҳәеит, абри аҩыза акциа ҟалоит ҳәа. Нас аинтерес скын, сааит, ио сыздырӡом, аха даараӡа иҭабуп ҳәа ирасҳәар сҭахуп акомитет, абри аҩыза амероприатиақәа ахьаарҵо. Акциа алахәылацәа раԥхьа Ешыра иадгылоит. Анаҩс уантәи шьапыла мацара зны мҩахәасҭала, даҽазны бнала аибашьцәа рымҩала ианысуеит. Ус мацарала ақыҭа Камананӡа инаӡарц ргәы иҭоуп. Ари аҭыԥ аҿы еиҿкаахоит аанҿасырҭа. Уи аус мҩаԥгатәы аибашьцәа ветеранцәа рнаҩс иалахәхараны иҟоуп аҳәынҭқарра ахадара рхаҭарнакцәеи асасцәеи. Дара идырбахоит аибашьратә видеоархивқәа, инагӡахоит аибашьра иагәылиааз ашәақәа. Акциа аибашьцәа рымҩахәасҭала хыркәшахоит уаҵәы Иашҭхәа ақыҭан, аибашьраан иҭахаз афырхацәа рбаҟа аҿаԥхьа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла адиректор хадас ааигәа дҟаҵан еицырдыруа акомпозитор, адирижиор Нодар Ҷанба. Иахьа акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳаи Нодар Ҷанбеи ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Ирылацәажәеит арҿиаратә коллектив аҿаԥхьа сынтәа уснагӡатәқәас ишьҭоу азҵаарақәа. Еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Акыр шықәса Аԥсны анҭыҵ аҟазараҿы иара знапы алаку еицырдыруа акомпозитор, адирижиор Нодар Ҷанба иҳәеит, дахьыҟазаалакгьы иԥсадгьыли иареи ирыбжьоу аимадара еснагь ишицыз. Акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит, Нодар Ҷанба иеиԥш збаҩхатәра ҳараку аҟаза ахортә капелла адиректор хадас иҟаҵара Аԥсны акультура аҿиараҿы акыр шаҵанакуа. Анапхгаҩ ҿыц гәахәа дула идикылеит идырҵаз аус, аха инаҵшьны иазгәеиҭеит зегь раасҭа иара изы ишхадоу аҟазара арҿиара, апрофессионалтә музыка арҭбаара. Даараӡа бзиа избоит сара ахортә амузыка. Аха убри исызхаӡом. Убри аҩнуҵҟала аҽаарԥшра, абри ахортә музыка мацарала исызхаӡом. Уи, иаҳҳәап, Бетховен ажәбатәи симфониа, ахоргьы, динагьы 300-ҩык, 400-ҩык, аоркестргьы, ахоргьы, асолистцәагьы ааларгыланы аҳәара, нас изаҳӡои, Аԥсны аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Аха сара музыкантк иаҳасабала исҭахуп уи. Идуӡӡоуп арҭ амузыкатә, амузыкантцәа злахәу аконцертқәа, Кореиа аҭагылазаашьа сыман. Убри азоуп ус баша сықәҵны сцаны џьара ус зуа ҳәа ахаан сыҟаӡамызт. Нодар Ҷанба Аԥснытәи ахортә капелла аԥхьаҟатәи арҿиаратә планқәа дрылацәажәеит. Ельвира Арсалиаԥҳа илҳәеит ҳазну ашықәс сентиабр азы ахортә капелла ашәаҳәаҩцәа гастроль ҳасабла ирҭаараны ишыҟоу Урыстәылатәи ақалақьқәа. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшеикәшара ахыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, ақәа леиуеит, анаҩс еилгоит, ҽынла 10 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша аласра иазаатәуп, секундк ала аласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит, Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтә 50 процент ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 18, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 18, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Лаҭа уахынла 21, ҽынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 21, ҽынла 28 градус, Тҟәарчал уахынла 22, ҽынла 26 градус ыҟоуп, Очамчыра уахынла 19, ҽынла 26 градус, Гәылрыԥшь уахынла 23, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 21, ҽынла 29 градус, Пицунда уахынла 20, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 29 градус, Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ҳауԥхара уахынла 21, ҽынла 29 градус, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.